Siyacamagusha xa senjenje sithi sesifikile kweli khaya lenkcubeko yesintu. Sithi nawe ke yamkeleka apha kwaVusilanga, ube ngomnye wethu. Sizawuyitshayelela ngohlobo siyiqhele ngalo. Sithi wena mntu uqala usibona, wena mntu uqala ufika, mhlawumbi wena ubizwe ngala maphupha, athi makhe ndizova la maphupha kwaBhele. Sithi ke khasewuhlala ngoba usubscribe, uba uyithandile le nto ucofa ulike, uba unombuzo ukhomente, ukuba unento oqonda uba noko awuvumelani naba sebehlalutyile, siyahlalutya apha, nawe uphose phaa isivivaneni. Sikhulu olo hlobo kaloku uba umntu into ayaziyo angayinkonyi. Namhlanje ke is the 14th of February, ngula Happy Valentines. Nam ndinxibe ku-red and white, ndiyiqale kwakusasa ke mna into ka-red and white. Yabona ixesha xa siqala iba ngu-9:30, ndimqale mna u-red and white very early, ndalayita ikhandlela elibomvu, ndalayita elimhlophe, ndathandaza, ndakhala, ndacinga iingxaki zam zakudala zezinqanda. Happy Valentine. Siyagqitha ke bantu abahle. Sithi namhlanje sisaphethe utata uMbathane, sisaphethe umama uMamcirha. Yayibona ke into xa iqalwayo ihambe ihambe ibe nakugquduza, iyawuthi xa iqina wena le nto yethu iye iba kakuhle. Inyamezeleni ke ezo ndawo ingathi kuyagquduza. Nantsi ke into endifuna uyicacisa ke, mntana omhle. Ingaske xa ucela ukuhlalutyelwa, besiyitshilo mos, siyayiphinda, ingaske xa ucela uhlalutyelwa ungathi ndicela uyazi uba lithetha ntoni iphupha lenyawo elihamba emanzini. Is not telling a story. Ingasukuthi ndivuka nethongo apho ingathi kukho umntu uhamba emanzini, ndibone inyawo lakhe wahamba wadada wophumela, ndicela ubuza uba ithetha ntoni loo nto. Umzekelo, yinto ezawukwazi uba umntu okuhlalutyelayo athi into ethile ngokwethongo ithetha into ethile, into ethile ithetha into ethile, xa zidibene ezi zinto zithetha into ethile, because xa kuhlalutywa amathongo i-context is very important, number one. Unumber two, ingaske xa uhlalutyelwa eli thongo nje buhlalutyelwa lenze isense kuwe. If it doesn't make sense to you, it means alenzi sense. Ithongo eli liyafana nezinye izinto zamayeza, zithi xa ubuzile kwaBhele usiyazi othile ohlolayo, ochazayo, obonayo, xa egqiba ukuchaza ingaske wenze le nto ngesilungu kuthiwa yi-second opinion. Medical, if you go to a doctor, uzawuthatha zonke into zakokwabo, i-stethoscope, akupalpate, enze ii-auscultations, ajonge i-HB, enze yonke laa nto. Xa egqiba athi, "Here's my preliminary diagnosis," athi, "I advise you ukuba uye komnye umntu ozawukwenza more or less the same thing, eze neyakhe opinion." You understand uba even the second person will do the same thing, because kaloku namedically i-headache is headache but zi-different. So yonke into nalapha emathongweni liyakwazi uba ithongo lakho lize litole ngohlobo oluthile, kanti ukuba ungaya ku-next person and the third person, uzawukwazi ukuyiva into eyenza sense to you, and le nto yenza sense to you will be the one ecorrect. This is number one. Unumber two, ingaske siyazi le nto yethongo but can also be culture specific. We've discussed it. Uzawutolikelwa ithongo ube wena ungumpedi, for instance, okanye ungumsuthu waseLisuthu, okanye ungumZulu wase-KZN. I-context ye-culture yomntu iyakwazi ukuba ithongo eli ngasikalitolikelwe ngumntu within la culture. We've discussed le nto, and abantu abalandela ezi Facebook groups ezitolika amathongo would attest to le nto endiyithethayo, because injalo, mntanomhle. Sithi ke uBhele makangadwabi ke athethe into ngutyhatyiwe. Masingeneni kuyo into yanamhlanje. Akazubuya ke uBhele nje, baseniyazi uyabhabhayisa, uthi sawudibanani ngomso nge-15 kaFebruwari, apho sizawube sithetha ngesiwasho somntu ofuna ufutha. Sithetha ngeso siwasho somntu ofuna ufutha, uthi ndinemigqwaliso. Siphekuze nje, mntanomhle, ngesiwasho sogquma okanye ostima okanye ufutha, ukwenzela uba kungathi pam. Masingeneni ke apha kutata uMbathane nomama uMamcirha. Ningalibali ukuthi kubo Happy Valentines. Camakho, siyacamagusha. Nanku ushampula Mtizozo Camakubhele. Nxa I think uthi mhlawumbi xa uphupha umntu ophilayo njengesihlwele elokho evela kuwe. Camagu. Camakubhele, apha ushampula uthi xa uphupha umuntu okhoyo, umuntu omaziyo ne omane evela kuye ethongweni okungathi sisihlwele sakhe. Apha okokuqala kungenzeka uba izihlwele zakhe. Zibona ukoyika kwakhe xa zinovela zithethe naye. Zisebenzisa umntu eziqondayo uba kungalula uba xa emjonga naxa enothetha angoyiki. Yena funeka ajonge nje unxibelelwano lwakhe lokuba lo mntu wazana kangakanani naye, uclose kangakanani kulo mntu, okanye uhlobana njani. Kungenzeka uba ngabantu abahlanganayo ngesiduko somewhere somehow. So bazama nje ukusondeza umntu okufutshane kuye, and likwachaza nokuthi kunzima ukuba izihlwele zakhe zithethe naye. Yile nto kumane kuvela omnye umntu nje ekulula ukuba akwazi ukumrecognize. Camagu. Camagu Mbathane. UShampula ingaske ukuba lento, because ayicacanga kakuhle ukuba lo mntu umane umbone sithini, ithini lento. So ingaske ukuba uyakwazi noba kukwi-round elandelayo aphinde a-expande ukuba likhona elinye eliyeleleneyo, kuba ikhona lento ethi zikhona ezihlwele ezisondelayo kuye. Zivela njengomntu ophilayo. So ingaske ke ngoku zivela zisenzani. Kodwa masingayitsalini kakhulu Shampula, une-opportunity uba ungaphinde ubuye. Masigqitheni siye kuMakhawula Mlamuli. Uthi, khuboni ndiphupha utatomkhulu endihlangabeza, wafika wandibamba ngesandla ngokwasephupheni, ingathi ubephuma phaya ekhaya, ndabe mna ndisiza apha ekhaya, wandibamba ngesandla waya nam phaya ekhaya. Sithe xa singena endlini wathi masiye emsamo, apho ndithe ndabona kulele ibhokhwe enomqala obomvu, kodwa yena wabe sele engasabonakali ngokwasephupheni. Camagu. Camagu phela. Mandicamagushe. Ngokweli thongo, uthonga lo mntu ungutata umdala emthatha ngaphandle ngapha kweyadi, engena naye ngaphakathi. Ngokwasethongeni ke umntu omdala sithi sisihlwele. Camagu. So uthathwa sisihlwele sakokwabo ngaphandle, simngenisa ngaphakathi endlini. Xa singena naye apha ngaphakathi endlini, ubona ibhokhwe emhlophe enomqalo obomvu. Camagwini. Camagu. Uthi ke xa njema sengenile ngaphakathi ebona le bhokhwe, angabonakali utata lo, utamkhulu lwam, utamthongayo. Camagu. Camagu. Ibhokhwe ke thina abantu maXhosa sisebenzisa kwizinto ezininzi. Okokuqala, ibhokhwe senza ngayo imbeleko. Okwesibini, ibhokhwe sivula ngayo ingxowa, which is umzi. Okwesithathu, thina magqirha senza ngayo imvuma kufa. Unendawo ethi umthathe wamsa emsamo. Umsamo kukulapho siphahla khona thina magqirha, kulapho sicenga khona abantu abadala, kulapho sicela khona, silayite impepho, silayite amakhandlela, sithethe, sicenga abantu abadala. Xa ethetha ngale bhokhwe ke ngoku mna kuvela into ethi wayenze lena imvuma kufa yena as umntu omhlophe. Camagu. Camagu. Bathanda? Camagu Mamcirha. Mhle lo mbuzo wakho. Ukuba ngumntu omhlophe beyenzile na imvuma kufa. Okwesibini, ekukhuleni kwakhe seke umsebenzi wokuqatywa uwenzelwe na. Also nentambo, uyayibona? Zizinto emele sijongile. Kodwa ke i-reflection yethongo nje lona iyachaza uba akho nto intsha apha angayaziyo. Kunokwenzeka uba khona amanye amathongo ebekade evela kuye arelate kule ncamazana ayoyiboniswa emsamo ngoku ngabantu abadala. Lo tata njengemthatha emsaphana umsa kwinto yena ayaziyo, anolwazi lwayo. Camagu. Camagu Mbathane. Ndizawuvela nje ngento ibenye kulo eliphupha likaMlamuli ethi xa sithetha ngento ethi nangona zikhona nje ezi questions zininzi zibuzwayo, yena makavuyele nje le ndawo Mbathane ethi likhona ixhego elisahamba ecala kwakhe. Camagu. Lisekhona ixhego elisambamba ngesandla, elisambonisa indlela. Bendiqale andaliva kakuhle elithongo lakhe, bendicimba elixhego liye lomlanda kanti elixhego liyamkhawulela, meaning naye ebegoduka. So koko kubhadula kwakhe ke akhona amaxhego asamkhawulelayo. Ibingaske ke ngoku xa engacacelwanga, kodwa elithongo lithi uyayazi, ayonto angayaziyo le elixhego elimzisela yona phakathi kwekhaya. Kufuneka ijongile lento yale bhokhwe, kufuneka ijongile nalento ibomvu. Loo nto ibomvu ke ingayiloo ntsimbi ibomvu, loo nto ibomvu ingayibhotile ebomvu, loo nto ibomvu, kodwa ke ayinovela nje le khala, ikhona into epointa kuyo. Masigqithe siye kuDikiso Sikho Sonke. Cela ubuza bawubhele, nditolikele lapha. Uphuma umama endinika i-20 eliphepha and sewatshona kudala, so andazi lithetha ukuthini nalo. Uyangena Gqirha. Camagu kuphela. Camagu. Ithongo lakhe lena lihle licacile, ngoba uthi uthonga umakhulu ne umakhulu wakhe emnika imali eliphepha. Sisiphiwo esasinikwayo semali. Okubalulekileyo mna endizamcebisa yona, funeke ayinqulele le mali, ngoba imali eliphepha ayonto iza lula. Funeka ahlanganise impepho, aguqe ngedolo, athethe nabantu abadala, aqale ayibulele uba umakhulu evele wamzisela le mali. Camagu. Sizawuthatha nje ibreak ye-2 seconds phinde sibuye. Sisaqhuba. Uwamgqiba. Ndicela undilawulele eli thongo. Ndithonga kukho umsebenzi apha ekhaya qha andiwazi ngowantoni. Umntakadadoba wam unomsindo, uyandikhwaza uthi mandiyomthengela iniphu emhlophe kunye nebomvu, esithi kutheni le nto eseliswa nabantwana emdala. Ndabaleka nam ndomthengela. Camagu. Camagu Shabhele. Uwamgqiba apha okokuqala, umsebenzi lo awubonayo ngumsebenzi ojongene naye. Okwesibini, lo msebenzi awubonayo ngumsebenzi ofunwa sesi sihlwele simthuma obutywala besilungu, siso siwufunayo. Okwesithathu kukuba kuzomele ke ngoku akayohlola, azame ukukhangela uba sesiphi esi sihlwele simfuna lo msebenzi. Ikhwiniba lesi sihlwele elithi akanosela nabantwana sichaza ukuthi sisihlwele esidala esapha ekhayeni esingenzelwanga nto. Umzekelo, ukuba ngumuntu ongumama akazange enzelwe izinkobe, bakhona benzelwe inkobe abangaphantsi kunaye, so baxhamla ngcono kunaye. Ukuba ngumuntu ongutata kungenzeka ukuba sisihlwele singazange solukiswa ekhayeni, babe bekhona abolukileyo bebancinci kunaye, so bayixhamla ngcono kunaye, yena ungaphandle kwenkundla. Kungeyiyo ke leyo into, kunokwenzeka ukuba ngutata othile walapha ekhayeni ongazange azilelwe, okanye ngumntu osweleke kudala ongazange azilelwe, kuzilelwe abasweleke emva okanye abancinci, baxhamla ngcono kunaye kwizwe labantu abadala. So isikhalo sirevolve around that kulo mbono kawom. Okokugqibela, lo mbono utsolile ubhekise kuloyise njengoba kuvela udadobawo. Ndiyacamagusha.